Amit Shah jindabad. Doctor Manik Saha jindabad. Hai bla, lokhene sumontro hi twi di man ba, manya. Nwng twi di hi saka nini mukhang se naigra bo poila, montri thaisa mukhang naikha ble. Wngwi tam bujiya tong. Tabuk obono bujina nango. Tabuk sorkar bai tongkhai se nwng nok mannai. Je rinai bai tongkhai se nwng bo nok mannai. Ha kok phai yani tongo twmani wanama. Kai twima rukung silo tai nadiya koi khemota kai Bikash ni bo khemota, BJP ni bo khemota ma se ma tong bla. Khitlam khaichua dok thai bla na kotora rogo. Watwi phaina nangkha khaichua ma motogo. Are da. O aroni bai basi sungya khai de rung. BJP phaiya kai nung de khomota o tongya tong. BJP phai di. Hai ble. Sung sai mano. Twi phaiya ko, current phaiya ko, solar phaiya ko, Anganwadi center phaiya ko, bwskango norokno teibo kuchugo tisanani. Norokni bwsa bwtwino teibo sikkito khainani. Norokni nukhung hukung teibo charinani. Norokno gwnang charinani bagwi se ang phaio. Tini jara norokno ta phaidi hinano. Norokno nogo mai, mairum sasa kwrwi phuru. Mairum sasa riphai da mano bo. Riphai da mano? Wansugwi ma cholinai. Montri rimai khe podri bini bupha da riman. Ma mano? Tini mana khainai. Development no mana khaio. Norok hamari no mana khaio. Ma wansuknai khajani takhuk tei bukhuk song. Bwskango o Tithomoni cherairok, kom se kom 100 cherairok chikon, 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 chikon. Chikon, chikon 100 jona wngnai o jaga cherairok. Teibo se bisi wngnai. Moni wansuknai samo tong. Moni bagwi sang wansuk. O cherai khwnani bobisot khaina nangnai hwnwi no ang nongni bagwi wansugo. Je somoi ang hiwi phai phuru Karjan bai ang nongno sai kwlang o jaga Anganwadi center khuloknai hwnwi. Twi rinai hinsa nongno. Lama rinai hinsa kha, light bo rinai hinsa kha, ang uskango norok chuja light sok phainai. Current thangbo light sok phainai nong o jaga. Bwskango norokno jotoni rok bo BJP khai tong, IPFT khai tong, CPM khai tong, jotono ang rubber hinai sajak bwskango nokno. Borokno kaisa phano development le khairi maya, thokokno simino. Tei bwswk chwng thokokjak sinai, chwng tei bwswk thokokjak sinai. Bohut jibono thokokjak kha, tei kebo bai chwng thokokjak liya. Norok je kubui, je rinai, je hamari mannai, orono norokno tongdi hinwi se sao. Ang bo norokni bagwi hamari rimaya kha, ani logi ta tongdi norok. Norokni bagwi kaham khaima khe norok tongdi ani logi. Bwskango jottono o cherai khwnani bobisot ang khainai norokni. O je chikon chikon cherai tongmani jottoni bobisot khainai ang, jottoni bobisot khainai. O Tithomoni kamini cherairokno doctor, engineer, BA pass, MA pass khai phunuknai ang. Khai phunuknai, khai phunuknai uroni cherairokno doctor, engineer. Uroni cherai kaisa sikkito cherai. O babuji ni o jaga poriwi tongo bo. Bono saka ang. Ang nijini beton no hoite ani personal no hoite ang o cheraino beton riwi uroni cherairokno pori rina bagwi hor horo pori rina bagwi ang sajak. O cherai phan phaikha tini. Biko biyang thangkha bo. Oi bangani nai. Riwi je chini borokno thangnani manwi, chwng thangnani no mannani ai. Tini jotto parani bororok tini norok tongnani kok. Kintu phaiwi norokno ang khna paikha norokno badari phai hwnwi. Keboni kok ta khwnadi norok. Hamari nangnai norokni. Nini bwsa bwtwi sikkito wngnai nangnai. Nini nogo building wngnai nangnai. Nini nogo gari tongnai nangnai. Rang puisa gwnang wngnai nangnai nwng. Keboni kok no ta khwnadi norok. Ekmatro chini Narendra Modi tongo. Chini rajyoni jonopriyo mukhyamantri tongo. Bini kok bai chwng cholinai, chini Tiprasano chwng mukti rinai. Chini Tiprasa no chwng mukti rwnai. Bwskango chwng o Tithomoni ni bagwi tini ni pore ang bar bar phainai, daily phainai. Ang nokno sai kwlangkha, ang nokni Tithomoni parao ang thupainai hinwi saya. Thupainai ang nokni Tithomoni parao. Joto parani borokno tubui ang norokni o jaga salsa ang nokni o jaga thupainai. Bwskangma ang thupainai, nokni parao ang thupainai. Jottoni horo phaiwi ang nokni jaga meeting norok bo jottoni tisanai. Aboni bagwino tini jara chini o BJP ni je karjokom no rukoknai, bo development no rukogo. Chini hamari no rukogo bo. Koyek din ni bisingo ang oro Tithomoni o chikon chikon norokni o Sintex tongmani 2000 liter, 2000 liter khaiwi kotorma Sintex current kwrwi bo norok twi uroni nungmana twi. Moni bebosta bo ang khaina hinwi ang tender tao khai tongo, Sintex phai bosong ri phainai norokni. Parani bagwi Sintex. Borok uansuk. Bo wasi sipaiya, ang borok jotoni bagwi ang aini kha kaham yaphaiye, tini aini thaya thainai. Je ang 10 bosor samung to kheha, 10 bosor samung khewe je yongla wale hai rap rap no wngmale wngle wng phaima se. Amit Shah zindabad. Doctor Manik Saha zindabad. Rajiv Bhattacharya zindabad. Bikash Debbarma zindabad. Nini o khaichuak ni virus bacteria suk phano rwngya. Watwi phaina nai hwnkhe muisrum rok tola ni simi bwsa bwtwi twiwi. Yakai BJP phainai rokno chwng jotono lamsogo. Lamsogo, lamsogo. O takhuk chwng phaibai de. Phaibai de, phaibai de. O bukhuk chwng phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Bonde Mataram. Bonde. Chini bodol phainai rokno chwng jotono lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tini chini bodolo phainai rokno chwng jotono lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Nobagatoder swagotom. Swagotom, swagotom. Nobagatoder swagotom. Hambai. Tithomoni kamio tini joining program wngkha. O joining program phai manjak phaikha chini MDC Bidyut Debbarma tei chini rajyoni, rajya committee ni chini General Secretary Bipin Debbarma tei chini joto leader tei o parani borok rok tini bibhinno dol yakarwi aat family 21 voter tini chini BJP o jogdan khaikha. Tini tebo chini jogdan wngkhano kotipoi borok rok chini o jogdan no banchal khainani bagwi borok miya phaiwi o para o humki domki phaini phaikha. Phaimani pore hai phano jara tini bwkha kwrak khai tongnai rok borok chini logi tini borok join khaikha. Bwskango jeswk phano humki domki rithung, BJP already borok rokni bwkha phai phaibaikha, BJP no kebo humki domki rwna narwk manya. Karon borok saimano development nango, borok saimano unnoti nango. Tini o Tithomoni kamio dirgho 35 bosoro tini lama kwrwi, twi kwrwi, current kwrwi, school kwrwi. Jokhon chini sorkar phaimani pore lama ni wngkha, twi mankha, school mankha, borok jotono nok manbaikha, development wngkha. Borok bujikha, chwng development nango, chwng unnoti nango, chini borok rokno chwng sikkito khaina nango. Aboni bagwi borok bujiwi tini chini dolo phaikha, bwskango o Krishnapuro ekjon phano bwskangni salo ekjon phano birodhi khainai tonglak. Ang challenge ri sao, bwskango chini hamjakmani bisingtwi, chini development ni bisingtwi bwskango chini logi phaibainai. Belai belai hambai joto.